Sana çekil dedim. Çekilmeyeceğim. Çekil. Babamı mı öldürmek istiyorsun? Önce beni vurman gerek. Vur beni. Neyi bekliyorsun? Çeksene tetiği. Önce ben, sonra babam. Babamı katil olmakla suçluyorsun ya. Sen ondan farklısın sanki. Bir insanın gözünü kırpmadan silah doğrultuyorsun. Suçladığın o insanlara dönüşüyorsun. Hadi. Hadi vursana. Neyi bekliyorsun? Çek şu tetiği. Ateş, sakin ol kardeş. Yapma, gözünü seveyim, bir dur. Ver şu silahı bana, tamam. Geldim ben, sorun yok. Bırak. Buradayım ben. Yok. Ulaşılamıyor Cemal'e. Ah Ateş, bir delilik yapmasa bari bu çocuk. İnşallah anne. Öyle bir çıktı ki konaktan. Hala ses yok. Allah'ım sen koru ya Rabbim çocuklarımı. Cemal arıyor. Alo. Aradım seni, ulaşamadım. Çok merak ettik Ateş'i. Ya merak edecek bir şey yok. Bak Haydar gözaltına alındı. Ateş de iyi zaten. Biz de birkaç saate konağa geçeriz. Ne? Gözaltına mı alınmış? Haydar'ı tıkmışlar içeri demek ki. Oh, üzerimden büyük bir yük kalktı. Benim de vallahi anne. Çok büyük badire atlattık. Şimdilik. Eğer Ateş'i tanıyorsam Haydar'ı öldürmeden durmaz. İnşallah bir delilik yapmaz. İnşallah anne. Ama bizi çok zor günler bekliyor. Allah yardımcımız olsun. Lan o Haydar var ya, aldığı nefes bile haram. Ya bir dursan mı artık? Bak sana bakarken benim başım döndü. Durmayacağım Cemal artık ben. Duramam ben artık. Plan falan her şeyden vazgeçtim. O adamın canını alacağım. Ya Ateş kendine gel. Sen ne saçmalıyorsun? And içtim. Onu geberteceğim. Bırak kolumu. İyi tamam bıraktım. Ama Allah aşkına sen de sakin ol artık. Sakin falan olamam ben. Olamam sakin falan. Bütün sevdiklerimi elinden aldı o adam.
Ailemi yok etti. Onun yüzünden kimsesiz kaldım lan ben. Ölümü hak ediyor. Hem de fazlasıyla. Ama ben vicdanlı davranacağım. Onun kafasına sıkacağım. Ya yeter artık Ateş. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ya bir silkelen kendine gel, böyle olmaz. Gelemem kendime falan. Kendime falan gelemem ben artık. Ya ne yapacaksın? Gidip elini kana mı bulayacaksın? Yahu sen değil miydin bize Haydar'a ölüm kurtuluş diyen? Vazgeçtim. Plan falan her şeyden vazgeçtim artık. O adamın canını almadan gün yüzü yok bana. Hasbinallah, hala ne diyor ya? Yahu Rıza denen herif çıktı başımıza bir de. Bir önce araştıralım, dur. Belki onun da parmağı var bu işte. Ondan sonra gerekeni yaparız zaten. Haydar'ı öldürüp beni yarı yolda mı bırakacaksın Ateş? Aslı'yı, Müzeyyen Ana'yı. Hani kendini düşünmüyorsun, bari bizi düşün. O adam hepimize ihanet etti. Anladın mı? Hepimiz için alacağım canını. Eyvallah. Bizi görmezden geliyorsun. Peki ya kardeşini, Eylül'ü? Ona verdiğin sözü ne ara unuttun Ateş? Eylül sence böyle olmasını ister miydi? Eylül abisinin bir katil olmasını ister miydi? Sus Cemal. Susmam Ateş. Susmayacağım. Dostun olarak sana gerçekleri söylemek benim boynumun borcu. Ha, bu boyun burada durmaya devam ettiği sürece ben de gerçekleri söyleyeceğim. Eylül ne isterdi ben sana söyleyeyim. Abisinin ona verdiği sözü tutmasını isterdi. Cemal. Sus. Ya sen nasıl bir abisin be? Öyle abilik mi yapılır kardeşine? Sus dedim Cemal. Hangi yüzle gideceksin kızcağızın mezarına? Hangi yüzle dokunacaksın toprağına? Cemal sus! Babamı katil olmakla suçluyorsun ya. Sen ondan farklısın sanki. Allah'ım, ne yaptım ben? Güzel olmuş kız, çek. Afiyet olsun. Yavaş ya oğlum da. Ha Çiçek, buna deveyi havuduyla versen öyle götürecek ha. Ne yapsın benim abicim ha? Hem karnı doymuyor hem gözü. Ne vuruyorsun kız? Anacığım, ben bir şey soracağım. Uzun zamandır kara lahana çorbası yapmıyorsun ya. Yani aranızda bir şey mi oldu çorbayla? Küstünüz mü? Ne oldu da? Ya uzun zamandır yapmıyorsun, yapın da bir akşam kara lahana çorbası içeyim de. Yaparım oğlum. Şu borç derdinden kurtulduk ya. Siz ne isterseniz ben onu yaparım. Çok şükür, çok şükür. Yap vallahi ya. Çok güzel olmuş kız. Afiyet olsun. Ben yaptım ha. Öyle sağlık. Hı? Kardeşim. Hoş geldin. Check up. Yok sağ ol, yemeyeceğim ben ya. Afiyet olsun sana. Kaçırırsın bak. Al, çay koyuyorum sana. Şu bizim borcu kim ödedi acaba? Ha ödedi, Allah razı olsun da bu devirde kim ödeyecek? Az uz para değil ha.
Düşünüyorum uykularım kaçar ha. Berat onun peşini bırakmayalım oğlum. Ne gerek var canım? Ne gerek var Binnaz teyze? Yani gizli ödediğine göre demek ki bulunmak istemiyor. Değil mi? Ya doğru. Ödendi mi ödendi. Üzümünü ye, bağını sorma ikilisi. Bu mesele kapandı gitti böyle. Ya Malik yesene. Çek al çek. Yok yemeyeceğim ben. Sağ ol. Gel. Gel. Ya gel. Ya Beren, Aç ağzını. O geliyor. Uçak geliyor. Oo maşallah. Nasıl ama? çok güzelmiş. Ya. Kim yaptı? Mimarı burada. Kardeşim benim ya. Çok güzel olmuş ya böyle hani Afiyet olsun. Biraz konuşalım. Konuşacak bir şey yok. Konuşacak bir şey yok ha? Sen ne yaptığının farkında mısın? Babam bugün şanslıydı. İnanmıyorum. Babama, bana bunları yaşatmaya ne hakkın var? Söylesene niye yapıyorsun bunu bize? Baban ölmeyi çoktan hak etti. Yaşadığına şükret. Kimsin sen? Neye göre yargılıyorsun? Neye göre hüküm veriyorsun? Yetmedi bir de cezasını kesmeye kalkıyorsun. Üstelik seni doğrudan ilgilendirmeyen bir konuyla ilgili. Bu mu senin adaletin? Her şeyi bildiğini iddia ediyorsun ama dünyadan haberin yok. Ben senin baban gibi adamları çok gördüm. Birçok insanın ocağını söndürdüler. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi konaklarına geri dönüp yaşantılarına devam ettiler. Yaptıkları yanlarına kaldı. Ne yapacaksın? Hepsini tek tek bulup öldürecek misin? Eşkıya mısın sen? Keşke öyle olsa. Sen Sırça Köşkü'nde yaşadığın için bilmiyor olabilirsin. Ama onların cezasını kesmek için insanın illa kendi başına gelmesi gerekmiyor. Her sırça köşkte büyüyen kötü biri olmuyor Ateş Karahan. Biliyorum, dünya kötü insanlarla dolu. Ben de farkındayım bunun. Sandığın gibi gözüm kapalı değil benim. Gözün o kadar kapalı ki bilsen aklın şaşar. Söyle o zaman. Göster. Sürekli imalı suçlayıcı konuşmalar. Lafların arkasına saklanmayı bırak artık. Bakışlarındaki o yargıyı okumaktan çok sıkıldım artık. Açık açık konuş. Şunu gördüm, şunu biliyorum de ben de bileyim. Sabrımı taşırma benim. Tabii. Bir tek senin sabrın değerli. Benimki değil. Ha diyelim ki biz gerçekten çok kötüyüz. Sadece sen iyisin. Böyle yaparak bizden bir farkın kalmadığını görmüyor musun sen? Bugün engel olmasam az kalsın katil olacaktın. O nefret kustuğun adamlardan birine dönüşecektin. En az onlar kadar kirli ve acımasız olacaktın. Masumlarla katilleri öldürmek aynı şey değil. Haklısın. Aynı şey değil. Ama bir cana kıymak yine de cinayettir. Suçlu ya da masum fark etmez. Bence sen de bunu biliyorsun. Kafamda seninle ilgili çok fazla soru var. Cevapsız birçok soru. Ama bir katil... Ben bir katil olamaz. Ben gözlerinde gördüm bunu senin. O kadar emin olma. Aramızdaki fark ne biliyor musun? Sen intikam peşindesin. Ben gerçeğin peşindeyim. Ha diyelim ki babam gerçekten çok kötü biri. Emin ol suçluysa cezasını çekmesi için elimden geleni yaparım. Ama şunu da unutma. Ne olursa olsun babama zarar vermene izin vermem. Canım pahasına bile olsa.
Ateş nerede? Gelmedi mi? Dışarıda Mercan'la konuşuyorlar. Aslı bekle. Bekle kozlarını paylaşsınlar. Böylesi hepimiz için daha iyi eminim. İnşallah Ateş'i kışkırtmaz. Gözümüz üzerinde olduğu sürece sorun yok. Bu saatten sonra ateşi zapt etmek çok zor olacak. Çok öfkeli. Bir kıvılcımla alev almaya hazır. Beni asıl korkutan Haydar'ın çıkması. İşte o zaman kıyamet kopar. Yaşar Bey, bir şey sorabilir miyim? Sor. Haydar Bey hakkındaki iddialar doğru mu? Gerçekten insan kaçakçılığı yapmış mı? Ben yıllardır bu şirkette çalışıyorum. Haydar Bey'i de iyi tanıdığımı düşünüyorum. Tamam, bu hayat bana kimseye kefil olmamam gerektiğini çok net gösterdi, tamam da... Yine de ihtimal vermiyorum ben. Sert bir mizacı var sanki. Serttir Haydar Bey, serttir ama... Yani konu adam öldürmeye gelince... Yok ya, yapacağını düşünmüyorum ben. Yapmamıştır. Ama insanları tanıyamazsın ki. Farklı farklı dünyaları var. Kim bilir kaç kişinin canını yaktı. Siz ne fısıldaşıyorsunuz burada? Şey ya, olanları konuşuyoruz öyle. Ya ben de inanamadım duyduklarıma. Başlarına gelmeyen kalmadı resmen. Sanki bir uğursuzluk var üzerlerinde, gitmiyor bir türlü. Hayır yani Mercan Hanım için de zor. Sonuçta babası. Kolay değil tabii. Ama Mercan inanmıyor söylenenlere. Babasına güvenir o. Güvenir ha. Dua edelim ki güvendiği dağlara kar yağmasın. Hayırdır? Sen pek bir ilgileniyorsun bu konuyla, ne oldu? İlgini mi çekti? Ne oldu? Yok ya, ben hani tanıyorum ya, o yüzden şey yaptım. Tanıdığım için. O yüzden yani. Bilemedim. Bana fazla didikliyorsun gibi geldi de o yüzden. Yok Yaşar Bey, sen yanlış anladın. Ben tanıdığım için şey yapmıştım. Ha. O yüzden yani. Hı hı.
Biz de tam sana bakıyorduk. Biz böyle mi çıktık yola oğlum? İlk kıvılcımda tutuşmak için mi? Ateş olup yakmak için mi? Ben bu yüzden Tahir adından vazgeçtim. Bu yüzden ateş oldum. Yakmak için. Canını yakanları kül etmek için. Haydar için değer mi elini kana bulamaya? Gençliğine yazık değil mi? Ben bu yola çıkarken mezarımı kazıp çıktım Müzeyyen anne. Bundan sonra merhamet yok. Acımak yok. Ailemi yok edenleri yok edeceğim. Ya yanacağım ya da yakacağım. Haydar'ı aklamaya çalışanlar da gazabımdan nasibini alacaklar. Hepsi birlik olmuşlar sanki. Babası öldürür, kızı da babasını aklamak için dosyaları saklar. Ne biçim aile bunlar? İnanılmazlar. Alo. Dinliyorum. Tamam. Siz konuyu takibe devam edin. Haydar'la mı ilgili? Adliyedeki adamımız. Haydar suçlamaları reddediyormuş. Cinayetleri onun işlemeye dair elinde kanıtlar olduğunu söylüyormuş savcı. Somut kanıtlar. Hapis Haydar için kurtuluş. Özgürlükse ölüm. Aklı varsa özgürlük için mücadele etmez. Allah vere de salmasalar bu pisliği. Yoksa sebebi olacak oğlumun. Haydar'ın durumu ile ilgili bir gelişme var mı avukat bey? Hayır Nermin Hanım, hala gözaltında. Savcılık ifadesi alınıyor. Çıkacak mı peki? Bunun için elimizden geleni... Bırak bu bildik lafları avukat. Kocamı çıkar o delikten. Yıllardır size tonla para ödüyoruz. Rezil olduk cümle aleme. Telefonlarım hiç susmuyor. Duyan arıyor, duyan arıyor. Dışarı bile çıkamıyorum artık. Linç edilmekten korkuyorum, anlıyor musun? Tamam. Ben sizden haber bekliyorum. Ne işin var burada? Memleket kocanın yediği haltla çalkalanıyor. Kapıda bir sürü insan. Git de bir açıklama yap. Kocanın yediği pislikleri anlat. Açıklama falan yapmayacağım. Zaten Haydar salı verildiğinde her şey ortaya çıkacak. Şimdi defol git odamdan. Yalnız kalmak istiyorum. Kalacaksın. Yalnız kalacaksın. Kocan hapse girdiğinde yapayalnız kalacaksın. Hiç kimse yüzüne bile bakmayacak. Bir duvar dibinde ölüp gidersin artık. Ya Haydar'ı bırakmazlarsa? Kahretsin. Her şeyimi kaybederim. İtibarımı, her şeyimi. Nermin Hanım, şu ilacı için isterseniz size iyi gelir. Bırak oraya. Uyandığımda bu kabus bitmiş olur inşallah.
Zeynep sen içeri gir. Benim ufak bir işim var. Halledip geliyorum. Tamam abicim. Tamam. Sana haber verdim Ateş evden çıkarken. Neden Haydar'ı uyarmadın? Uyarmak istedim ama yetişemedim. Neden içimde yalan söylüyormuşsun gibi bir his var acaba? Cidden mi? Bunu sürekli yalan söyleyen birinden duymak da varmış kaderde. İstediğine inan Aslı'cığım. Sana hiç güvenmiyorum Nezir. Kaypak herifin tekisin çünkü. Şşş. Laflarına dikkat et. Etmezsem ne olur? İplerin benim elimde olduğunu ne çabuk unuttun. Tehdit edip durma beni. Sen de düzgün davranacaksın o zaman. Ha. Sırrın açığa çıksın istemiyorsan orası başka tabii. Ben batarsam seni de yanıma çekerim. İstersen bir deneyelim ha. O zaman görürüz kim daha çok şey kaybediyor diye. Bak. Yine tehdit ettim. Bu yaşananlar akıl alır gibi değil. Sanki bir kabusun içindeyim ve asla bitmiyor Demet. Ercan geçecek. Üzülme. Geçmiyor. Sanki zaman durdu. Nasılsın? Nasıl olabilirim ki bu durumda? Kötüyüm tabii. Sıkma canını. Bak göreceksin savcılıkta ifadesinden sonra babanı serbest bırakacaklar. Hem ellerinde somut deliller var. Evet. Konuştum avukatla. Ben de öyle umut ediyorum. Zaten babam böyle bir şey yapmış olamaz. Bir yanlışlık vardır. Kesinlikle. Ercan. Ben her zaman senin yanındayım. Ömrümün sonuna kadar da yanında olacağım. O kara anlar senin canını sıkarsa bana söylemen yeterli. Seni onlardan korumak için elimden gelen her şeyi yaparım. Yanlış zamanda yanlış yerdesin Nizir. Yok, kavga etmeyeyim diyorum ama illa... Bence akıllı ol ve çek git. Hiçbir yere gitmiyorum. Mercan'ın bana ihtiyacı var. Ben varken karımın hiç kimseye ihtiyacı yok. Özellikle de sana. Lütfen bari bugün yapmayın. Abi gidelim. Abi gidelim lütfen. Tamam şampiyon tamam sakin ol. Bitti bak sorun yok. Şu adamı görünce bütün şartellerini atıyor. Bir sakin ol.
Adam gelmiş ne diyor? İhtiyacı varmış. Sürekli burnumuzun dibinde zaten. Ha bak o konuda haklısın işte. Adam resmen bumerang gibi atıyorsun burnumuzun dibine geri bitiyor. Of yordun beni kardeş. Bir sakin ol tamam. Bir nabzın insin kendine gel. Bak sabahtan bir aksiyonumuz bitmiyor zaten. Haklısın. Haklıyım tabii. Yumruk için özür dilerim. Ayıp ettin. Ben senin yerinde olsam bir değil 2 tane atardım. Hak ettim diyorsun yani. Yani hak etmekten çok biraz da çabaladım yumruk yemek için. Farkındayım. Yalnız sen yine de bir daha yapma bunu. Sen de alırsan hepimiz de alırız. Son zamanlarda arada kalmış hissediyorum Cemal. Bazen ateş oluyorum. Bazen de hayır. Ateş yak yık diyor. Hayır engel alıyor. Ben senin yüreğine de aklına da güvenirim. Yolunu kaybetmiş gibi hissetsen de bulursun bir şekilde. Hep buldum bu zamana kadar. Ben o kadar emin değilim Cemal. Yine aynı şeyleri yaşasam doğruyu bulabilir miyim bilmiyorum. Haydar'a silah doğrulttuğumda gerçekten vurmayı düşündüm. Sonra annemin sözleri geldi aklıma. Karıncayı bile incitme derdi. Bugün alacağım bir can, yarın ayağına zincir olup dolanır derdi. Sonra onun bakışları. Babasının önünde dururken gözlerindeki korku. Kendisi için değil ama babası için. Bir insan korkarken bile bu kadar cesur görünebilir mi? Yani suçlu da olsa babası sonuçta. Kendimi yerine koydum. Çok zor Ateş. Sen olsan ne yapardın? Sağ ol. Ne işin var burada senin? Babam da hep aynı soruyu sorardı beni burada gördüğünde. Şimdi burada senin yaptığın gibi başımda dikilirdi. Göle gireceğim diye tuttururdum. O da hasta olduğum için izin vermezdi tabii.
Sırça köşkümde hastalıklı büyüdüm de biraz. Bir tek Eylül ve Tahir vardı. Onlar da gidince kimse kalmadı. Biliyor musun? Bence bir çocuk yalnız büyümemeli. Ama onların da haklarını yiyemem şimdi. Hep koruyup kolladılar beni. Keşke hiçbirimiz yaşamasaydık bunları. Özellikle babam. Çok bekledi başımda. Niye anlatıyorsun bütün bunları bana? Beni anlaman için. Onlara olan borcumu ödüyorum ben şu anda. Seninle bu yüzden evlendim. Bu yüzden çekiyorum bütün bu eziyetleri. Aileme dokunma. İmkansızı istiyorsun benden. Bu gözyaşlarının sebebi olmak istemezdim. Oo getir. Getir kardeşim benim getir. Tatlı mı tuzlu mu kız? Tatlı tatlı. O kız eline sağlık güzel olmuş ha. Afiyet olsun. Anne. İyi akşamlar. Oo Malik kardeşim gel sandalyeyle al orada. Gel otur. Kardeşim benim ben. Hatta ben sana bir çay getireyim kendi ellerimle. Sağ ol kardeşim. Ne yaptın oğlum, işleri hallettin mi? Hallettim işlerim bitti. Bir Berat'a bakayım dedim. Siz nasılsınız? İyiyiz biz de, ne yapalım işte, yorgunluk çay içerim. Sen de iç. Afiyet olsun. Sağ ol. Kurabiye de al ha. Tatlı kurabiye. Bak çiçek yaptı. Ha, öyle mi? Hoppa. Sağ ol kardeşim. Hadi afiyet olsun. Sağ ol. Haydar Bey'den haber var mı? Yok. Valla çıkıp çıkmayacağı belli değilmiş. Öyle diyorlar. Yani söylenenler doğruysa korkunç. Ya çok büyük günah işlemiş. Ya bir de ekmeğini yedim adamın ya. Biz dedik Malik kardeş. Ya çocukluğumuzdan beri buradayız. Ömrümüz burada geçti ya. Doğru. Anne. Senin hiç sesin çıkmıyor. Ne diyeyim kızım? Günah da vebali de boynuna. Ben en çok Mercan'a üzülüyorum. O var ya, canını dişine takıp çalışanlardan. Anne. Senin bize küçükken anlattığın bir hikaye vardı. Ha yetim çocukla zalim tacir hikayesi değil mi? Evet o. Anlatsana yine. Bir zamanlar zengin ama kalpsiz bir tacir varmış. Çok parası varmış ama merhameti yokmuş. Bir dükkanı varmış. Çok para kazanaymış. Bir gün bu zalim tacirin dükkanına kocaman gözleri olan tatlı yetim bir çocuk gelmiş. Elindeki 3 kuruşu göstermiş.
anasından kalan son parası olduğunu söyleyip biraz un almak istemiş. Tacir parayı görünce küçümseyerek çocuğa dönmüş. Sen o elindeki 3 kuruşla toz bile alamazsın. Şimdi çek git buradan demiş. Çocuk dükkandan çıkarken ayağa takılıp düşmüş. Düşerken de un çuvalını devirmiş. Yerlere un saçılmış. Bunu gören tacir öfkeyle çocuğa dönmüş. Dilencilerin artığını temizlemem ben. Haydi bunları temizle de çek git buradan demiş. Dışarıda bunu duyanların vicdanı sızlamış. Aradan zaman geçmiş. Yıllar sonra tacirin işleri bozulmuş. Malları çalınmış. Gemisi batmış. Dükkanını terk etmek zorunda kalmış. El açar duruma düşmüş he. Yıllar geçmiş. Tacir bir gün o eski mahallesine gitmiş. Terk ettiği dükkanının yerine açılan bir fırın görmüş. Fırın bereketle doluymuş. İnsanlara akın akın gelip oradan alışverişe değmiş. Aç susuz kalan tacir fırının önüne gelmiş, içeriye bakmış, bir de ne görsün? Yıllar önce un vermediği, kovduğu o yetim çocuk tezgahın arkasında duruyor. Onu o kocaman gözlerinden tanımış. Gözlerinin içine bakmış, o da onu tanımış he. Sen yıllar önce bana un vermeyen, yere dökülen unları temizleten zalim tacir değil misin demiş. Ona dumanı üstünde sıcacık bir somun ekmek uzatmış. Senin zamanında param vardı ama merhametin yoktu demiş. Benim şimdi param da var ama kalbimde dolu demiş. Ya işte böyle bir hikaye. Ya çok güzel bir hikayeymiş. Çok güzel anlattınız. Ağzına sağlık Binnaz teyze. Sağ ol. Bu zalim tacir Haydar Bey mi? Orasını bilemeyiz oğlum. Zalim kim, merhametli kim biz bilemeyiz. Biz ancak kendi nefsimizi törpüleyebiliriz. Hadi kurabiyeden de alın da. Şundan da alayım bir tane. Eline sağlık kızım. Afiyet olsun. Onlara olan borcumu ödüyorum ben şu anda. Seninle bu yüzden evlendim. Bu yüzden çekiyorum bütün bu eziyetleri. Ne yapıyorsun? İnsanlık.
Kitap elinde iki büklüm uyuyordu. Bazılarının insanlık yaramıyormuş demek ki. Teşekkür ederim. İyi misin? İyiyim. Teşekkür ederim. Düşmekten kurtardın beni. İyi misin kızım? İyiyim annem. Günaydın. Müsaadenle. Efendim? Alo Ateş Bey. Bu kadar erken rahatsız ettiğim için kusura bakmayın. İhale dosyası için imzanız gerekiyor da. Haber ver demiştiniz. Bir eksiğimiz var mı? Ha, yok herhangi bir eksiğimiz yok. Sadece sizin imzanız gerekiyor. Dilerseniz konağa gönderebilirim. Alo? Ateş Bey? Orada mısınız? Göndermenize gerek yok. Bir ara uğrar atarım imzayı. Günaydın. Günaydın. Sana güzel haberlerim var. Babanı serbest bırakacaklar. Gerçekten mi? Ne zaman salacaklar babamı? Sen ne laftan sözden anlamaz kadınmışsın be. He? Kaç kere uyardım seni? Bitir bu işi dedim. Ama nafile. Hala mali ümit veriyorsun değil mi? Yok öyle bir şey. Yalan söyleme.
Ne yaptığını gayet iyi biliyorum. Seni bir daha Mahallenin yakında görmeyeceğim, anladın mı beni? Yok senden her şeyi öğrenir. Ayrıl dedin, ayrıldım. Daha ne istiyorsun kızım benden? Ayrılman yetmez. Malik'le aramı yapacaksın. Yok artık. O kadar da değil. Sevdiğim adamla aranı yapacak değilim. Vallahi sen bilirsin tatlım. Annen ve abin konakta. Solu onların yanında alırım o zaman. Yetti be. Bıktım artık tehditlerinden. Ne oluyor burada? Zehra söylesin sana ne olduğunu. Anne. Ne oldu kızım? Haydar serbest bırakılmış. Eyvah. Ateş. Onu nasıl tutacağız? Ateş oğlum. Oğlum. Haydar. Biliyorum. Ateş. Sonra. Neler oluyor anlat. Haydar o tarihlerde İstanbul'da olmadığını kanıtlamış. O yapmamış yani, anlayacağım. Rıza'nın adına bir silah bulunmuş. Onu da inceliyorlar şu an. Evde evrakların hepsinde Rıza'nın imzası var. Şu anda bu kadar elimizdekiler. Bu Haydar'ın masum olduğu anlamına gelmez. Onun delikanlı. Bundan şüphem yok. Ateş. Kardeş, gel kalk gidelim. Kafan dağılsın. Hem birazdan gelecek, canın sıkılmasın sonra. Olmaz. Madem Haydar çıktı, önce onun hesabımı kapatacağım. Evet sayın izleyiciler, şu an Haydar Bey'in evinin önündeyiz. Burada görmüş olduğunuz bütün topluluk rızaları merak ediyor. Herkes bir sürü sorunun cevabını arıyor. Görüyorsun değil mi? İt gibi toplanmışlar, bas bas bağırıyorlar. Ama ben yapacağımı biliyorum. Başıma bunca işi açandan bir hesabını soracağım. Kendi ellerimle keseceğim cezasını. Düşman pusuda bekliyor. Sen onun hesabını kesmezsen o seninkini kesecek. Ateş giderek yaklaşıyor bana. Şimdilik yırtmış olabilirim ama bir daha bu kadar şanslı olamayabilirim. Bu yüzden ateşten kurtulmak zorundayız. Hem de bir an önce. Haklısın. İlk fırsatta indirelim. Dinliyorum. Haydar Yıldırım konağa doğru geliyor Cemal Bey. Tamam. Ne olmuş? Önemli bir şey değil ya, boş ver. Haydar mı gelmiş?
Kurtulduğunu zannetme. Soluğumu hep ensende hissedeceksin. Sen ne dersen de. Kurtuldum, meraklandım. Ben senin nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. Herkesin bunu öğrenmesini sağlayacağım, merak etme. Babam yargı önünde aklandı. Aksi ispat edilmediği sürece gerçek budur. Senin gerçeğin bir yalandan ibaret. Bir gün baba dediğim bu adama inandığın için çok pişman olacaksın. Arkasında durduğun için çok utanacaksın. Sana daha önce de dedim. Ben gerçeğin peşindeyim. Eğer gerçek senin dediğin gibiyse babamın karşısına çıkıp hesabı ben sorarım. Ama şimdi sıra senin gerçeklerinde. Kırk kilit ardında sakladığın geçmişinde ne var? Kimsin? Bizden ne istiyorsun? Bütün sırlarını açığa çıkaracağım. Mutlaka yap bunu. Peki benim peşimde koşarken burnunun dibindekileri görmemen? Ailemi senden korumak için her şeyi yapacağım Ateş Karahan. Artık her şey çok değişecek. Herkes için. Bu sözümdür. Babanın ne mal olduğunu herkes öğrenecek. Bunu yapacağım. İşte o zaman geldiğinde merhamet etmeyeceğim. Çünkü senin babanın suçu merhameti hak etmiyor.
Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.